Rastem, boljšam se. To je smisel življenja človekovega. I am growing and becoming a better man. It is the name of human life. Lepo pozdravljeni in dobrodošli v naši mali vasici, kjer je nocoj srce Evrope. Prav poseben pozdrav velja županu občine Brežice, gospodu Ivanu Molanu, partnerjem projekta iz Avstrije, Srbije, Bosne in Hercegovine ter iz Slovenije. Pozdravljam pa tudi posebne goste iz Makedonije ter udeležence tabora Premikamo meje. Tu smo zato, ker se zavedamo, kako pomembno je, da smo del nečesa velikega, del Evrope. 3 dni bomo gradili mostove prijateljstva, spoznavali našo raznolikost in spoznavali naš pogled na svet. 3 dni bomo združeni v različnosti. Želim vam, da se imate z nami lepo in da boste takrat, ko boste odhajali domov, odnesli polna srca lepi spominov. Dear guests, welcome to Pišece, our small village. Tonight, the heart of Europe is gathered here. Our special regards go to Mayor of Municipality Brežice, Mr. Ivan Molan, our project partners from Austria, Serbia, Croatia, Bosnia and Herzegovina, Slovenia, to our special guests from Macedonia, and also to participants of the International UNESCO Camp Pišece. Tonight, we are here because we know how important it is to be a part of Europe and how important it is to be united. In these 3 days, we will be building bridges of friendship, we will get to know our cultural diversity, share our worldview, and 3 days we will be united in variety. We sincerely wish you will have a good time with us, so when you return back to your home, you will leave with hearts full of nice memories. Besedo pa sedaj predajam predsedniku društva Pleteršnikova domačija in pobudniku ter glavnemu koordinatorju projekta Združeni v različnosti, gospodu Martinu Dušiću. And now I would like our president of the leader partner of the Society for the Protection of Mother Language, Natural and Cultural Heritage, Max Pleteršnik Pišece, and the project manager of United in Variety, Mr. Martin Dušić, to join us. Dober večer, dragi moji, in prisrčno dobrodošli v Sloveniji. Hello, everybody, dear partners. Welcome to Slovenia. The 3 days event of our European
town twinning project, United in Verity, has just begun. Through the work as NGO, non-government organization, we connect cities from 3 European countries and 2 exceeding countries. I would like to thank the mayor of the community Brežice, Mr. Ivan Molan, who is among us, and of course all the other representatives of the communities that have come together with other partners. Our town twinning project, United in Verity, founded by the European Commission, is decided to European citizenship and heritage, our languages and culture, and elections to the European Parliament. Torej, naš projekt je posvečen evropski kulturni dediščini, Evropskemu parlamentu, volitvam in pa seveda medkulturnosti. Dear partners, this will be expressed through of our work in all these 3 days in Pišice and Brežice. We'll have culture program, workshop, living dictionary, meeting with European member Franz Bobovic and writer Rude Miller, then excursions and socializing party. I know that you have done a lot of all these topics at home, already at home. I really can praise you. Vem, da ste veliko tega naredili doma že, zato sem zelo zadovoljen, tako da bodo naša poročila kar bogata. Bili ste jako pridni kot kuće tudi. And I would also like to say this. All of our communication between the partners was online. This European project is also fully based on this. Vsa naša komunikacija je potekala online, se pravi preko spleta, interneta, in danes se nekateri prvič vidimo. Mislim, da je to nekaj posebnega tudi za ta evropski projekt, ki ga vodijo nevladne organizacije, zato tudi sredstva pridejo za nami in zato mora biti naš projekt tako uspešen, da bomo ta sredstva tudi dobili. Smo se ukorajžali, ne? Therefore, finally, I would particularly like to thank Eva and Bernard from Schleierbach, Anna and Maria from Banja Luka, Jasmina and Krunoslav from Novi Marof, Boban and Marijana from Niš, Miroslav and Zoran from Ruma, Jadranka and Pedra from Vršac, Branka and Mitja from Novo Mesto, and of course to our Ruth Zlovec. Thank you. K besedi pa vabim župana občine Brežice, gospoda Ivana Molana. Let's welcome the mayor, Mr. Ivan Molan. Pozdrav vsem, ki ste prišli res v to našo prekrasno vasico Pišice, v občino Brežice. Občina Brežice seveda je ponosna, da imamo v občini zelo bogato kulturno dediščino in pa da tudi ta kulturna dediščina izjemno razvejena. Imamo 20 krajevnih skupnosti, v katerih se odvijajo različne aktivnosti in Pišice je ena od teh 20. Seveda za nas kot občino je pomembno, da vsem krajem zagotavljamo približno enake pogoje za svoje delo. Od samih krajanov, občanov pa je odvisno, kako so aktivni. Tu v Pišicah so izjemno aktivni in gojijo sodelovanje, gojijo projekte in prav ta teden praktično tu v Pišicah potekata 2 projekta, eden je Premikavi v meje, drugi pa tale danes z vami. Vsi projekti so izjemno podobni, kajti dejansko tu kažejo na sodelovanje, medkulturno sodelovanje, kulturno dediščino in pa predvsem na gostoprimstvo, predvsem na dobrosrčnosti. Sam osebno vsem želim lepe trenutke tu v Pišicah. Želim vam, da bi se tu imeli lepo, da bi izpeljali projekt tako kot treba, tudi zaradi evropskih pogojev, ki jih imate, predvsem pa, da bi odšli z lepimi občutki v to in da bi se tudi v prihodnosti vračali. Obenem seveda tudi društvu in gospodu Tinetu so zahvalo za tako požrtvovalnost, aktivnost, kajti s tem seveda tudi kaže, da je
naše društvo njegovo izjemno aktivno in seveda tudi sposobno. Želim vam lep večer in imejte se tu v Pišecah v občini Brežice lepo. Hvala lepa in lep večer. Mr. Milan is pleased to hear about the project and supports the activity of the leader partner of the society, Max Petečnik Pišece, in the European Town Twinning Project United in Variety. He is wishing the participants of the project to enjoy their stay in the municipality Brežice and would like them to continue uniting through non-governmental organizations in the future as well. Hvala, gospodin Milan. Da spoznamo vas, dragi prijatelji, dragi partneri. Na oder najprej vabim predstavnike iz Avstrije. The moment has come to get to know also you, our dear friends and dear partners. First, I would like to welcome our partners from Austria to present themselves. Ja, meine Damen und Herren, als erstes möchte ich sagen, es freut uns sehr, dass wir heute da bei Ihnen sein dürfen und dass wir von Schlierbach in Oberösterreich aus in diesem Projekt Österreich vertreten dürfen. We, that's Fritz Ammer and myself, Eva Mannitzgruber, are very happy that we are here, that you are having us here, and that we are able, like with our municipality of Schlierbach, to join this project and with the organization we're working with, and we're looking forward to interesting 3 days and like to build bridges. Besonderes herzliche Grüße darf ich überbringen im Namen der Frau Bürgermeister von Schlierbach. Sie lässt euch alle sehr herzlich grüßen und wäre gerne heute und morgen selbst mit dabei bei unserer Veranstaltung. We are sending warm greetings from the head of the municipality of Schlierbach. She would like to be here, but was not able to be here today.
And she's sending greetings and she hopes we're enjoying the 3 days. Ja, wir vielleicht ein paar Worte zu Schlierbach. Schlierbach ist ein kleiner Ort in Oberösterreich. Oberösterreich ist der nördliche Teil von Österreich. Durch unser Bundesland fließt die Donau. Schlierbach is a very small village in Upper Austria. Upper Austria is one of the most northern parts of Austria, and the Danube is just flowing through this region. Wir haben in Schlierbach ungefähr 3000 Einwohner und Schlierbach hat einen besonderen Schwerpunkt. Das ist einerseits das Kloster. There are about 3,000 people living in Schlierbach, and Schlierbach is quite famous for its monastery, quite a big monastery. Ja, und es kommen viele Menschen nach Schlierbach, um das Kloster zu besichtigen und hier Impulse zu erhalten. So there are coming many visitors from other places to visit the monastery and to get new inputs. Neben dem spirituellen Schwerpunkt ist aber Schlierbach bekannt in Österreich und darüber hinaus durch seine als Bildungszentrum. Beside this religious topic, Schlierbach is also well known for its educational offers. Es gibt bei uns eine Mittelschule, die im Kloster untergebracht ist. We have a secondary school which is based in the monastery. Wir haben in Schlierbach eine große, bedeutende Landwirtschaftsschule. Also a big school for agriculture. Und in Schlierbach ist seit über 30 Jahren Space als Zukunftsakademie tätig. And for over 30 years we have SPACE, which is also the organization we are from, as Academy for Future, as Future Academy. Space ist das lateinische Wort für Hoffnung und hoffen kann man nicht in die Vergangenheit, in die Gegenwart geht Hoffen auch nicht. Für Hoffnung ist nur die Zukunft das zentrale Thema. And SPACE is the Latin word for hope, but also a abbreviation for organization for the changing of structures. And hope is not something we are we're not able to hope in the past or in the now. Hope is always something for the future and to the future. Der ehemalige Präsident Tschechiens, Václav Havel, hat formuliert, Hoffnung ist nicht die Erwartung, dass etwas gut ausgeht, sondern Hoffnung ist die innere Gewissheit, dass etwas Sinn hat, ganz gleich wie es ausgeht. I have a small help here. Václav Havel said once, hope is not the conviction that something will turn out well, but the certainty that something makes sense regardless of how it turns out. Wenn du in die Zukunft denkst, dann muss das, was du tust und denkst, einen tiefen Sinn haben, sonst geht dir die Kraft aus. So if we are thinking about the future and if we are thinking about changing things and shaping the future, we really have to be convinced that the things we are doing are making sense, otherwise we are losing our power. So we need this hope and this conviction that it makes sense what we are doing. Und während manche Institutionen, so ähnlich Space, von Top-Down, von den Regierungsorganisationen geleitet und gegründet werden, ist Space vom Bottom-up gewachsen und eine bürgergesellschaftliche Initiative. In contrary to other organizations which often are created by governmental institutions, SPACE is a bottom-up institution. It's really it's made by citizens and it's coming from it's a bottom-up organization. Es hat vor 30 Jahren begonnen oder mehr als 30 Jahren als Verein, wo
von Personen, die sich um einen Zukunftsvisionär und Zukunftsforscher geschart haben und die Seminare und Tagungen und Schulungen gemacht haben. It started more than 30 years ago by a small number of people who were interested in the thoughts of a scientist whose topic is the future. Und es gab in Schlierbach eine in Konkurs gegangene Frühstückspension, ein kleines Hotel, das da war und das der Bank gehörte, weil das Schiffbruch erlitten hatte. And there was a small hotel which was not run anymore because the business wasn't running. So they changed this hotel into the academy. Und das FES-Verein, damals 30 Mitglieder, hat überlegt, ein Zentrum zu errichten. So the association of SPES, which were back then 30 people, were thinking about creating a center for this kind of education and this kind of thinking. Aber es waren damals 10 Millionen Schilling notwendig, um überhaupt den Umbau zu tätigen und zusätzlich also zum Kauf des Objektes. So they needed more than 10 million shilling, which would be, I don't know. 1 million euros. Yeah, which a lot of money, and we have to make, we don't have so much time anymore, I guess. Yeah, okay. Yes, but wie kriegt ein Verein mit 30 Leuten so viel Geld zusammen? Und es ist gelungen, und es gibt 100 Teilhaber, die heute nach wie vor Eigentümer sind und ein beeindruckendes Unternehmen zu Zukunftsfragen gegründet haben und führen. So the question was, how do we get this big amount of money? And it was possible with 100 people who still are owners of the organization. So it's really the thing behind SPES that something is possible if we work together and if we work for a sustainable future for life quality and to include citizens in shaping their communities and their municipalities. Just a couple of very short information. It's just now SPES consists of a couple of different teams, and we have, for example, sustainable management. We have a family academy where it's about family, it's about living together. We have a conference hotel also with the possibility to have dinner in the dark, which is really an interesting experience. Then we have the team of municipalities and regions, where it's really about enabling citizens the possibility to create their region and to act themselves. We have a labor foundation where it's about helping companies and also enabling different kinds of education. And yes, that's a huge amount of different things, and yeah, we are working together for not losing the hope in a better future. Thank you. Und wir freuen uns, dass wir hier sein dürfen jetzt und mit dabei und sind gern bereit, noch weitere Fragen, die sich vielleicht ergeben, auch zu beantworten. We are really happy to be here, and if there are more questions, we are very happy to help. Thank you. Hvala partnerjem iz Avstrije. Thank you, dear partners from Austria. Naslednje vabim predstavnike Bosne in Hercegovine. I would like partners from Bosnia and Herzegovina to join me. Bosnia and Herzegovina, from Banja Luka and from the Association of Slovenians Triglav. Dobro večer svima, pozdravljamo vas u ime Bosne i Hercegovine, Banja Luke, mjesta iz kojeg dolazimo, i Udruženja Slovenaca Triglav. Banja Luka is a city located in the northwest of Bosnia and Herzegovina with approximately 200,000 population.
It's a university city, it's a city of youth, they say city of beautiful women also, and also it is a city that is proclaimed to be European City of Sport this year. Banja Luka also applied for the title of European City of Culture for 2024, so I hope that we will be the good candidates and get it. And also Banja Luka has quite well-developed tourism, so I must say we have rafting on the Vrbas River, we have ecotourism, we have parachuting, we have different cultural events, festivals, we have thermal spas, but also we have a famous Trappisti cheese. Banja Luka je mjesto koje se nalazi na sjeverozapadu Bosne i Hercegovine i to je mjesto koje ima oko 200.000 stanovnika. To je univerzitetski grad, grad mladih, kažu i grad lijepih žena, a također ove godine smo dobili i naslov Europskog grada sporta, a također smo se prijavili za kandidata za Europski grad kulture 2024. pa nadam se da ćemo to i dobiti, zato što Banja Luka zaista mnogo ulaže u turizam, u kulturu, tako da što se turističke ponude tiče mogu vam reći da imamo veoma razvijen rafting na Vrbasu, na rijeci Vrbas, zatim ekoturizam, padobranstvo, imamo termalne vode, također i poznat sir Trappisti, a ove godine je Banja Luka proglašena od strane časopisa Independent za turističku destinaciju 2019. pa se nadam da ćete možda imati priliku da dođete u Banja Luku. In terms of our association, I also have to say that I come from the association Triglav, and our representative of the city of Banja Luka was not able to join us, so greetings from them. So I will also say something about our association. Ja sam večeras ovdje ispred udruženja Triglav, a također vas moram pozdraviti i u ime našeg predstavnika, odnosno u ime gradske uprave grada Banja Luka, koji nije mogla sa nama da bude večeras, pa vas i ona pozdravila, a sada bih vam željela reći nešto malo i o gradu Banja Luka. O društvu Triglav. The association Triglav was established 20 years ago, so this year we have a jubilee, or 20-year jubilee. We have approximately 1,000 members, and we are one of the 13 associations of national minorities which have their establishment in Banja Luka. Inače, udruženje Triglav je jedno od 13 nacionalnih manjina koji djeluje u gradu Banja Luka i grad Banja Luka zaista nas podupire, obezbijedilo nam je prostore, imamo financijsku podršku, tako da nadam se da će se ta saradnja dalje i nastaviti. Association Triglav has its main aim to preserve Slovenian customs, Slovenian tradition. We have a choir, we have children folklore group, we have also Slovenian lessons organized. We issue bilingual books, different brochures. We cooperate with a lot of Slovenian writers, illustrators. We exchange students, and we also have very good cooperation in terms of networking, because we networked secondary and elementary schools of Banja Luka with many secondary and elementary schools in Slovenia. Što se tiče našeg udruženja, mi smo osnovani prije 20 godina, tako da ove godine slavimo jubilej, imamo oko 1000 članova i prvenstveno nam je cilj očuvanje slovenačke tradicije, običaja i jezika. Što se tiče naših aktivnosti, imamo hor, imamo dječji folklor, imamo dodatnu nastavu slovenačkog jezika, izdajemo biltene, dvojezične knjige, ostvarujemo zaista dobru saradnju sa slovenačkim piscima, ilustratorima, slikarima, razmjenjujemo učenike naše sa učenicima iz Slovenije i također smo ostvarili dobru saradnju u smislu
umrežavanja osnovnih i srednjih škola iz Banja Luke sa osnovnim i srednjim školama iz Slovenije. Tako da evo ja toliko sam samo željela, vi ćete večeras čuti naše članove dodatne nastave slovenačkog jezika, nadam se da ćete uživati i da ćete možda doći u Banja Luku. So that was all that I had to say about Banja Luka and Association Triglav. This evening you will hear our students, our pupils of Slovenian lessons, and I hope you will really enjoy it, and I hope also that you will come to Banja Luka and visit us. Thank you. Pozdravljeni. Mi prihajamo iz Banja Luke in povedali vam bomo nekaj o našem mestu. Banja Luka je drugo najveće mesto v Bosni i Hercegovini. Leži na bregovah reke Vrbas. Sredi mesta leži kastel. Njegovi zidovi skrivaju v sebi zgodbe o bogati zgodovini Banja Luke. Nasproti kastela pa je Safikadin grob, prikazuje ljubezen med Safikado in avstro-ugarskim vojakom. To sta banjaluška Romeo in Julija. A se želite jesti najboljše čevapčiće, pridite v Banja Luku. Si želite na rafting, obišite kanjon reke Vrbas. Na naši tržnici boste dobili vse, kar želite. Pravio da je Banja Luka malo mesto velikega srca. Mi živimo u Slatini, tu je blizu Banja Luke, tu je izvir mineralne vode in zelilišče. Ob cerkvi, ki je bila zgrajena v 18. stoletju, so našli kamen, v katerega je izklesan napis v glagolici. V Slatini lahko vidite čist prav kozolec. Postavili smo ga v dvorišču naše domačije. To je edini kozolec v Bosni. Obiščite nas. Zorije jagode. Takrat pripravimo dan jagod. Konec junija praznujemo dan Slovencev. Mnogi Slovenci, ki so se pred fašizmom umikali iz Primorske in Krasa, so v tem delu Bosne in Hercegovine našli svojo novo domovino. Kaj je domovina? Domovina je tam, kjer nam je lepo. Tam si je sonce svetlo. Slovenija je domovina prednikov mojih. To je dežela visokih gora na sončni strani sveta. Domovino rišem, o njej pišem, tu živim in vsem v domovini srečo želim. Mi rada obiščemo Slovenijo. Na kaj pomislimo, ko slišimo besedo Slovenija? Jaz pomislim na morje, o morju so vedno vsi veseli. Jaz pomislim na soline, brez soli bi težko živeli. Mene se že cedijo sline, saj mi bliska Klemšnica budi skomine. Kaj bi rada obiskala v Sloveniji? Rada bi obiskala Triglav, z najvišje gore se najljepši pogled odkriva. Rada bi obiskala Postojnsko jamo. Radovedna sam kaj se v glovinah skriva. V Maribor bi rada šla pogledati, kdo vse tam svoj dom ima. Rada bi obiskala Bled, na Kremšetovom zavila in se na gradu skrila. Moja domovina. Lastovka spomladi od daleč prileti. Poišče staro gnezdo, mladičke izvali. Moje toplo gnezdo je moja domovina. Zame je najlepša, najdražja in edina. Naš materni jezik je srpščina. Zato vam bomo v srpščini povedal pesem Ljubivoja Rešumovića. Domovina se brani z lepoto. Domovina se brani lepotom. Domovina se brani rekom i ribom u vodi i visokom tankom smrekom što raste u slobodi. Domovina se brani cvetom i pčelom na svijetu, makom i suncokretom i pticom u letu. Domovina se brani knjigom i pesmom o nebu, sestrinom suzom, majčinom brigom i onim brašnom u hlebu. Domovina se brani lepotom i čašću i znanjem. Domovina se brani životom
i lijepim vaspitanjem. Poštovani domaćine, uvaženi partneri u projektu Ujedinjeni u različitosti. Najsrdačnije vas pozdravljam u ime lokalne akcijske grupe Prigorje-Zagorje. Hello everyone, welcome guests and dear partners. Here in the project United in Variety, I am greeting you in front of the local action group Prigorje-Zagorje. Lokalna akcijska grupa Prigorje-Zagorje, skraćenica LAG Prizak, osnovana je kao jedna od prvih lagova u Republici Hrvatskoj, sada već davne 2009. godine. Prostire se na 510 km kvadratnih i tu živi 35.000 uglavnom ruralnog stanovništva. The local action group Lag Prizak was one of the first founded in Croatia, and now it is very old. It was founded in 2009. It lies on 510 square kilometers, and now there live 35,000 inhabitants. Lokalne akcijske grupe u Republici Hrvatskoj registrirane su i osnovane kao udruge građana, međutim, to su specifične udruge s obzirom da moraju djelovati na lider principu, pristupu i objedinjuju gospodarski, javni i civilni sektor. LAGs in Croatia work as NGOs, so non-government organizations, but they are very specific. They must work on the leader approach, and in the work of the LAG are always connected. The local, the governmental, and the regional sector. Ukupno je 11 jedinica lokalne samouprave, 10 općina, 1 grad, koje se protežu u 3 županije s obzirom na naše političko ustrojenje, i to Krapinsko-Zagorska županija, Varaždinska županija i Koprivničko-Križevačka. Ove 3 dana koje ćemo se družiti, pokušat ćemo vam prikazati raznolikost našeg kulturnog baštine, što preko naših kulturnih spomenika koji su u pravilu zaštićeni kulturni spomenici, te kroz manifestacije koje tijekom godine održavamo. Lag Prizak operates on the area of 3 counties, the county of Varaždin, Krapina-Zagorje, and Koprivničko-Križevačka. In these 3 days, we will show you our cultural heritage and also some protected heritage that we have. And we also hope on seeing some of your heritage and also get to know each other very well. Nadamo se da ćete i vi nama prikazati vašu kulturnu baštinu, da će nas to još više uz druženje i zabavu zbližiti i da će naslov našeg projekta Ujedinjeni u različitosti još više nas zbližiti. We also look forward to these 3 days and that this project United in Variety will connect us all together. Sa nama su danas ovdje 3 načelnika, 2 su ovdje sa mnom koje će predstaviti lokalnu vlast i funkcioniranje lokalne vlasti u našim jedinicama lokalne samouprave. Jedan će se predstaviti tijekom sutrašnjeg dana sa tamburicom, a za kraj današnje predstavljanja imamo i muzičku točku. Hvala vam na strpljenju. With us we have 2 majors who will present our local government in Croatia and in our area, and we also have for the rest of the show one music for you prepared. It is very traditional and characteristic for our area. Dobro večer svima.
lijep pozdrav našim domaćinima iz Pešica. Također pozdravljam sve sudionike ovog projekta, ovog programa. Izuzetno nam je zadovoljstvo evo, da smo večeras zajedno s vama ovdje i pozdravljam vas u svoje osobno ime kao načelnik općine Konjišćina, ali u ime svih načelnika i gradonačelnika koji su u sastavu LAG-a. Hello everyone, my name is Mirko Krzna, I come from the municipality of Konjišćina, and once again, hello everyone, here we have gathered together and I greet all of you. Kao što je predsjednica rekla, po političkom ustroju u Republici Hrvatskoj imamo 3 razine upravljanja, znači državna, regionalna i lokalna samouprava. Mi predstavljamo upravo ovu najnižu lokalnu samoupravu koja je zadužena za sve one temeljne radnje, temeljne funkcije koje se vrše u našoj domovini. As we are from a municipality, that is the lowest local government that is directly operating on our area and working with people. I upravo da bi zaživjele sve te funkcije, osobito kultura, osobito ovakva razmjena ideja, razmjena u druženju, mi smo se udružili u LAG i kroz to pokušavamo zaživjeti sve ono što se smatra kulturom, sportom i civilnim društvom. In order to gather on such occasions, we together, so all the municipality formed the local action group so that we can together, we can always work together on developing our culture and presenting it towards others. Dosadašnjim aktivnostima pojedinačno puno smo napravili na promociji naših kulturnih sadržaja. Svi mi imamo stare gradove, galerije i ostale sadržaje koje možemo ponuditi u kulturi, ali u buduće okrenuli smo se zajedničkom djelovanju i na taj način da kroz cijelu godinu objedinjenim jednim programom ponudimo nešto više za ljude koji će posjetiti naš LAG. We all have, so all municipalities have their own cultural heritage, but then we always join together to make those kind of events through all the year in order to present everything we have. Više o projektima koje smo odradili, reći će moj kolega gospodin Hegedić. Ja ću samo još jednom reći da lokalna samouprava mora biti i jest ona koja podupire upravo ovakva događanja, podupire rad udruga i mora se spustiti među građane. Evo, zajedno smo večeras i nadam se da ćemo u sljedeće 3 dana se podružiti i razmijeniti mišljenja i da ćete vi steći određena iskustva od nas, a naravno i mi od vas. Hvala vam lijepo. Something more about all the kinds of projects we had will tell Major Zoran Hegedić, and while our local government, local agency always have to go to the people and support such projects. Dobro večer svima. Ja sam Zoran Hegedić i načelnik sam općine Brezički Hum. Hello, I'm Zoran Hegedić. I come from the municipality of Brezički Hum. Brezički Hum je najmanja općina u našem LAG-u. Ima svega 1350 stanovnika. It is one of the smallest municipalities from the LAG and it has around 1000 inhabitants. Kao što svi znate, Hrvatska je najmlađa članica Europske unije od 2013. godine. As you know, Croatia is one of the earliest members of the European Union. Mi kao malene općine koje smo ustrojene još tamo 1993. godine primili smo se posla računajući da će nam mogućnosti koje nam pruža Europska unija i fondovi iz Europske unije poboljšati naš standard, naš kulturni život i svekoliko naše civilno društvo. We as local municipalities really worked hard on developing
projects that would help us improve our community and infrastructure. Moja općina konkretno je općina koja ima najviše projekata iz ovog programa kao što je i ovaj projekt kojem smo danas. Mi imamo 10 projekata koje smo počeli ostvarivati s našim partnerima još od 2011. godine. My municipality has one of the most projects in this area, so we had 10 projects so far till 2011. Kroz te godine stekli smo ogromno iskustvo i mnogo prijatelja diljem Europe. Through all these years we gathered many experience and also a lot of friends. Kroz te projekte odradili smo mnogo različitih tema, od volonterizma, vatrogasaca, osnovne škole, međugeneracijske solidarnosti, pa zadnji projekti na kojim sudjelujemo tiču se migrantske krize koja nas evo sve skupa opterećuje u ovo vrijeme. Many teams were worked upon. The migrants also volunteering, firefighting, and also schools participated. Bez obzira na našu veličinu, svi imamo kroz ovaj program steći prijatelje i voditi projekte, pa tako je općina Breznički Hum, bez obzira na svoju veličinu, u Sloveniji skupila mnogo prijatelja, najviše projekata smo imali sa partnerima iz Slovenije. Regardless of our size, we really had a lot of experience and also a lot of friends and many partners in Slovenia. Kroz projekte Evropske unije nije važno koliko si velik, nego koliko si sposoban i koliko si dobar prijatelj i koje ideje imaš i nosiš sa sobom. In your projects, it's not important how big you are, but how patient you are and how much you work on everything. Ovdje večeras je bilo spomenuto jedno ime, a ja moram ga ponoviti, to je gospodin Franc Bogović. To je naš prvi projekt i s gospodinom Bogovićem sam ja u Sloveniji potpisao prvi ugovor o suradnji između naše općine. Općina Krška je jedna od većih općina u Republici Sloveniji, mi smo jedna od manjih u Republici Hrvatskoj, bez obzira na te ogromne razlike. Mi danas, nakon od 2011. odlično surađujemo kao općine. There was one name mentioned, Franc Bogović. I have to say that his organization was one of the first partners that we worked together, and regardless of our differences, so they are big, we are small, we got to know each other and we are working very well still. Now. Vrlo kratko, moje izlaganje u cilju da danas ovdje s mnogim vama se prvi put susrećemo, ali to ne znači da ne možemo stvoriti nova partnerstva i da se ne možemo vidjeti u novim projektima na naše zadovoljstvo. Well, we are getting to know each other now at first, but it doesn't have to be an obstacle to find new teams that we can work on and also establish new partnerships. Sve općine iz našeg laga, sve udruge i sav civilni život je otvoren za sva moguća partnerstva i sve ideje koje ćete nam ponuditi ili ćete možda uzeti od naših projekata i našeg života i kulturnog, društvenog i civilnog. All our organizations and people are open for you and we are ready to work together. Hvala lijepo. Thank you very much. Now comes our musical point. Oko jedne hiže is the song. It's very traditional and famous and it will be performed by Marko and Karla. Marko i Karla će nam upravo sada odsvirati jednu jako poznatu pjesmu Oko jedne hiže koja je veoma tradicionalna i jako poznata u našem kraju.
iz Hrvaške. Thank you, our partners from Croatia. Naslednje pa vabim partnere iz Srbije. Niš, Vršac, Ruma. Next I'm calling... Dobro večer svima. Pozdrav svim prisutnima, pozdrav domaćinu, organizatoru koji nas je pozvao na učešće u projektu Ujedinjeni u različitosti. Govorim u ime Društva Slovenačko-srpskog prijateljstva Zdravica iz Niša, Republika Srbija. Zovem se Petko Đubovan i član sam upravnog odbora društva. Greetings to all present, greeting to the host, the organizer to whom I would first like to thank for the invitation to participate in the project United in Variety. I speak in the name of the Slovenian-Serbian Friendship Association Zdravica from Niš, Republic of Serbia. My name is Petko Đubovan and I am a member of the board of directors of the society. Čast mi je i zadovoljstvo biti ovdje danas na mjestu gdje se još jednom dokazuje da su ljubav i tolerancija osnova zajedničkog života svih ljudi na svetu. Naravno, i ovaj mali deo Evrope gdje mi živimo nije van ovog pravila. Ono mora biti imperativ za nas kao generaciju da ove mlade ljude koje ovdje danas vidimo i koje će jednog dana biti stup modernog demokratskog društva, naučimo moralnim vrednostima civilizacije u cilju da njihov život bude lepši, lakši, uspešni, jednom rečju kvalitetno i bolji. It is honor and a pleasure to be here today at a place where once again proves that understanding, love and tolerance are the basis for the common life of all people in the world. Of course, even this little part of Europe where we live is not beyond that rule. It must be imperative for us as a generation that these young people that we see here today and who will one day be the bearers of a modern democratic society learn the moral values of civilization in order to make their life more beautiful, easier, more successful, in one word, better. Društvo Zdravica iz Niša je neprofitna nevladina organizacija osnovana radi očuvanja i unapređenja veze između srpskog naroda kao većine i slovenačke nacionalne manjine koja živi na jugu Srbije. U isto vreme negujemo odnose sa ostalim etničkim grupama koje žive u ovom delu Srbije. Bugarima, Makedoncima, Romima, Hrvatima, Grcima, Vlasima. The Zdravica Association from Niš is not government, not-profit association founded with the aim of nurturing and improving relations between the Serbian people as a majority and the Slovenian national minority living in southern Serbia. At the same time, we do not neglect relations with other ethnic groups living in this part of Serbia: Bulgarians, Macedonians, Romas, Croatians, Greeks, Vlachs. Mi smo mlado društvo osnovano 2015. godine kada se javila potreba jednog dela slovenačke manjine kao i dela većinskog srpskog naroda koji su rešili da preduzmu ozbiljne korake kako bismo što više približili naša dva naroda, pre svega na kulturnom i obrazovnom nivou. We are a youthful association founded in 2015 due to the need of a part of the members of Slovenian minority, as well as Serbian majority, to take decisive steps towards bringing the two nations closer together, primarily on a cultural and educational level. Naša saradnja sa lokalnim vlastima kao i obrazovnim ustanovima je veoma visokom nivou. Ipak smo najponosniji na saradnju i pomoć koliko je u našoj moći na saradnju sa školom, sa decom zaostalom u razvoju 14. oktobra u Nišu. Organizujemo sadržaje, radionice, skupljamo odeću za ovu decu. U biltenu, objavljenom za 2017. godinu, objavili smo preko 40 sadržaja koje smo sami organizovali. Our cooperation with local authorities as well as with educational institutions is on an enormous level. Nevertheless, we are most proud of the fact that we cooperate and assist as much as possible with the School for Children with Disabilities 14 October from Niš. We organize events, workshops, collect clothes for these children. In the bulletin that we published for 2017, we processed 40 events that we organized. Još jedna aktivnost koja je jako značajna za nas je održavanje besplatne škole slovenačkog jezika koju održava naš član Marko Blažić, predavatelj slovenačkog jezika na Univerzitetu u Nišu.
Na kulturnom planu imamo bogat sadržaj. Naša članica solo pevačica Ana Ferlež-Eraković trenutno nastupa ovdje u Sloveniji u Idriji. Također sa nama su i članovi folklorne sekcije, čiji je koreograf naš član Ana Stojković uspješno vodi ovu grupu već duži niz godina. Another activity that we value as very useful is the organization of a free Slovenian language school, which is taught according to the plan and books of the Faculty of Philosophy of Ljubljana. This school has been successfully run for the third year by our President of Parliament Marko Blažej and accredited lecturers in the Slovenian language at the University of Niš. On a cultural level, we have very rich content. First of all, we will highlight the humanitarian performance of our member, as well as solo singer Anita Ferlež-Eraković, who is currently performing here in Slovenia and India. Then, here with us are members of the folklore section, whose choreographer and our member Ana Stojković has been successfully leading this group for many years. Zaključio bih da, kao što sam već pomenuo, dolazimo iz Niša, rodnog grada Konstantina Velikog, čije je ime upisano zlatnim slovima u istoriju velikog dela Evrope, grada koji ima jako bogatu istoriju koju dokazuju brojni spomenici, grada koji je nemoguće izbeći ako krenete sa istoka na zapad, sa severa na jug, grada gde možete ispuniti sve svoje gastronomske želje i odlično se provesti. Zato vas sve pozivam da dođete u Niš, nećete zažaliti. I will conclude with that. As I have already mentioned, we come from Niš, the hometown of Emperor Constantine the Great, whose name is inscribed in golden letters in the history of the most part of Europe, a city that has a very rich history as evidenced by numerous monuments, a city you cannot evade if you are heading from the east to the west or north to south, a city where you can accomplish all your gastronomical dreams and have a great time. That's why I invite you to this occasion. Come to Niš, you will not regret it. Thank you. Dobroveče, ja sam Jelena Mitić iz Bele Palanke i želim da vam ukratko predstavim opštinu Bela Palanka. Good night, good afternoon. I'm Jelena Mitić from Municipality of Bela Palanka, and I want to, in few words, represent our municipality. Bela Palanka je mala opština na jugoistoku Srbije na teritoriji Pirotskog okruga, koja je smeštena između Niša i Pirota i udaljena je samo 108 km od Sofije, 42 km od Niša, 23 km od Pirota. Municipality of Bela Palanka is situated on southeastern Serbia on the territory of the Pirot district, positioned between Niš and Pirot. Bela Palanka is only 108 kilometers away from Sofia and 42 kilometers from Niš and 23 kilometers from Pirot. Ima površinu od 517 km² i populaciju od 12.000 stanovnika. It covers the area of 570 km² and has the population about 12,000 citizens. Ona je smeštena na koridoru 10, na putu između Srednjeg istoka i on se nazivao znači nekad rimski vojni put. Bela Palanka is located on the corridor 10 beside the road to the Middle East and the former Roman military road Via Militaris. Bela Palanka je poznata kao remizijana koja je posećena od strane kraljeva, imperatora i putopisaca. Ona postoji 2300 godina u kontinuitetu, što čini Belu Palanku jednu od 3 najstarija mjesta na Balkanu posle Niša i Ćuprije. Bela Palanka, originally known as Remizijana, has been visited by empires, king and travel writers. The urban settlement of the territory of the present-day municipality has continually existed for 2,300 years, that making Bela Palanka the third oldest settlement in Serbia after Ćuprija and Niš. Bela Palanka je vredno da je posjetite zbog svoje očuvane prirode, bogatog kulturno-istorijskog nasljeđa, brojnih događaja, sportskih dešavanja, kao i veoma ukusne hrane, kao i kao i zbog dobrih domaćina. Bela Palanka is worth visiting of its impeccably preserved natural environment, rich cultural and historical heritage,
numerous events, sports happening, as well as for very tasty traditional cuisine and the hospitality of the local population. U centru grada možete vidjeti najlepši deo Bele Palanke koji se zove Vrelo, baziliku iz rimskog perioda, spomenik posvećen Svetinje Severu, Miljokaz, statua je posvećena fudbaleru Crvene zvezde Rajku Mitiću. 5 km od Bele Palanke se nalazi Stari hrast, najstariji živi stvor na Balkanu, Divljansko jezero, manastir Sveti Dimitrije. At the town's very center you may visit the most beautiful part of Bela Palanka, the Park Vrelo, a Roman basilica, a monument dedicated to the Septimius Severus, a millstone, the statue of the famous soccer Rajko Mitic. 5 kilometers away from Bela Palanka is Old Oak, the oldest living organism in the Balkans, Divljana Lake, and the monastery of Septimius Severus. Ali ja želim da vam predstavim našu manifestaciju Dani Banjice, manifestacija koja ima tradiciju dugu 14 godina i da vas pozovem sve da sledeće godine dođete na našu manifestaciju. Manifestacija će se održati 2019. godine od 9. do 11. avgusta. But Bela Palanka have manifestation days of Banjica, the gastro-touristic events. Her Majesty Banjica has its own events, Days of Banjica, which took place between 9 and 11 August, and which bring together as many 300 competition in preparing Banjica and tens of thousands visitors. At the event, many visitors can enjoy the taste Banjica, but in numerous other dishes from Bela Palanka. I posle naše prezentacije svih gradova koji su učesnici u projektu možete čak i probati našu banicu. Tako da vas pozivam da posle ove prezentacije probate našu banicu koju smo specijalno zbog vas doneli iz Bele Palanke. Treba prevod za ovo ili ne treba? And I invite all of you to come to Bela Palanka next year to visit our manifestation and to enjoy together in the taste of past and tradition. Ja bih samo pozvao moje koleginice Branku i Snežanu, izveli bismo jednu tačku, to je pesma iz našeg kraja, zove se Fatiše Kolaniške devojke. And now I announce my colleagues Branka and Snežana, who will sing a song from our region, Fatiše Kolaniške devojke, which means the girls from Niš play folklore dance. Thank you. Fatiše Kolaniške devojke
Branko je Snežana. Ja se izvinjavam što sam pogledala, imam veliku tremu jer ja prvi put pevam na mikrofonu. Hvala partnerima iz Srbije. Thank you dear partners from Serbia. Nocoj pa su tukaj z nami tudi partneri iz Slovenije. O, še Vršac. Niše. Roma i Vršac. Koga imamo še zdaj? No, še vabim Vršac na oder. za sodelovanje u projektu Združeni u različnosti. Moje ime je Jadranka Bugarinov i sam predstavnica društva Slovence Pula iz Vršca. Greetings to all of you and thank you for inviting us to participate in the project United in Variety. My name is Jadranka Bugarinov and I am a member of Association of Slovenian Pula from Vršac. Naše društvo je ustanovljeno leta 2004. in ima nalogo da zbere Slovence in potomke, ki živijo na območju Vršca, Gudurice, Plandišta, Bele crkve i Alibunarja. Our association is established in 2004 and we have a mission to gather Slovenians and their descendants which are living in Vršac, Gudurica, Plandište, Bela crkva and Alibunar. Poudarek je na ohranjanju maternjega jezika, slovenščine, kulture in navadi. Zaradi tega organiziramo različne prireditve, kot je naša slovenska potica, Dan v naravi, dani slovenskega filma, folklorne delavnice. Accent is to preserve mother language, Slovenian language, culture, customs. Because of that we are organizing events like our Slovenian Potica, Day in Nature, Day of Slovenian Film and folklore workshops. Osrednja dejavnost društva je prva folklorna skupina slovenskih ljudskih plesov v Srbiji, ki jo izvemo skupaj s Kudom Vinogradi iz Budurice, ter njunim koreografom Zoranom Dinkovićem. The main activity of our association is establishment of first folklore group, Slovenian National Dance in Serbia, which we are realizing together with Folklore Society Vinogradi from Budurica and choreographer Zoranom Dimkovićem. Zelo smo ponosni na veliko število prijateljev i sodelovalcev, ki nam pomagajo pri delu in ogromna zahvala gre tudi naši dragi učiteljici slovenščine Rud Zlobec. We are very proud to a huge number of friends and associates who help us, as well as our teacher of Slovenian language, Rud Zlobec. Danas su z nami prijatelji društva, vršačka afirmacija umetnika Ars, Kud Vinogradi Gudurica, predstavniki osnovne škole Moša Pijade iz Budurice i predstavnik općine Vršac. Hvala. Today here with us our members of our associations of Slovenian Schoola from Vršac, our friends from Vršac Affirmation of Artists, Ars Vršac, Vinogradi, and representatives of elementary school Moša Pijade from Budurica, as well as a representative of municipality of Vršac. Thank you. Zdaj prostim našu dragu Cetko Vučković iz Budurice na oder. And now Cvetka will sing to us.
Pozdrav svima, hello everyone. Mi smo društvo Slovenaca i Emona iz Rume, iz Srbije. We are Association of Slovenian People Emona from Serbia. Organizacija postoji već 10 godina. Mi imamo 280 članova u našem udruženju. Organization works 10 years. We have 280 people. Danas ćemo prezentovati jedan tekst i našeg pevača Katarina Dumačić sa Ognenom Nikolajevićem. Today we will present one text and our singer Katarina Dumačić will sing 2 songs with Ognjen Nikolajević. Mi smo veoma srećni što smo ovdje danas i nadam se da ćete uživati. We are very happy to be here and we hope that you will enjoy. Thank you. Meja je fizična črta med nami, istini, oddaljeni stotine kilometrov, prijazna uniformisana ženska podira vse ovire. Njene kratke besede, dobrodošli, naši zbudi radost, vsi se zadovoljno zmehčamo, prišli smo domov. Globoko so vzdihli zrak željo, da se še bolj povežemo s svojo domovino. Približujemo se Brežicam, začutimo posebno povezavo med nami in tom čudnom krajem. V tej deželi so rojeni naši predniki, naši starši. Življenje je odneslo na vse strani sveta. Zaposlili so se, si ustvarili družine, vzljubili svoje novo okolje, ljudi in način življenja. Mi smo drugo, tretje koleno Slovencov, ki ne živimo v matični domovini, ampak jo dobro poznamo. Nikoli nismo pozabili, od smo. V naših družinah spremljamo, kaj se dogaja v Sloveniji, veselimo se vsakega napredka, udeležimo se molitev, redno prihajamo na obiske k rojakom in uživamo v lepoti naše dežele. Tu smo doma, obenem pa pripadamo drugi državi. Obe domovini se v našem srcu združimo v ljubezni do družine, do prednikov in potomcev. Naše mlade hranimo s to čudovito lepoto zavedanja, kdo smo in odkot prihajamo. To nam daje moč, vztrajamo v kraju, kjer živimo in z katerega smo danes prišli k vam Pišece. Nam ljudem, ki imamo 2 domovine, je potreben nasmeh na meji, potreben nam je stik z matico, z Evropo, z našimi predniki in sorodniki. Čustvo nam pripravijo in nasmeh nam v obrazu ne izgine. Na vaše, dobrodošli, vsi en glas odgovorimo, bolje vas našli, dragi rojaki.
partnerima iz Srbije. Thank you, our partners from Serbia. Nocoj pa su tukaj tudi partneri iz Slovenije in prosim, da se nam pridružijo. I would like also our partners from Slovenia to join me. Toni. Good evening, everyone. On behalf of Association for Developing Voluntary Work Novo Mesto and Urban Municipality of Novo Mesto, I would like to thank you for a warm welcome. We are honored to be your partner in such a wonderful and important project as United in Variety. Our association has been working in the fields of social protection, culture and youth for more than 25 years now. In our day centers for migrant and Roma children, we encourage all people to nourish their cultural identity and heritage, as well to respect others from different ethnic, cultural, or social backgrounds. With our many cultural events, we encourage the majority population towards intercultural dialogue. Our vision is to contribute to a more inclusive and open society for all by integrating socially excluded groups, promoting active citizenships and participation, as well as encouraging the development of NGO sector and civil dialogue. We are looking forward to all the activities and events taking place over these few weeks, days, and are hoping for more
project in future to unite us together again. Thank you. And one more song from When the night has come and the land is dark and the moon is the only light we'll see. No, I won't be afraid. No, I won't be afraid. Just as long as you stand by me. Come on, everybody. Stand by me. Oh, stand by me. Oh, stand by me. Oh, stand by me. Oh, stand by me. So when you're in trouble, won't you stand by me? Oh, stand by me. Oh, stand by me. In the sky that we're looking for should tumble and fall, and the mountain should crumble to the sea. I won't cry, no, I won't shed a tear. Just as long as you stand by me. So darling, stand by me. Oh, stand by me. Oh, stand by me. Oh, stand by me. Oh, stand by me. Z nami je bilo Društvo za razvijanje prostovoljnega dela Novo mesto, ki je humanitarna nevladna organizacija in že 25 let deluje v javnem interesu na področju socialne varnosti, kulture in mladih. Nocoj so tudi z nami prijatelji iz Makedonije, so I also welcome to the stage our friends from Macedonia. Dobro večer vsem. Mi smo učenci dopolnilnega pouka slovenščine in kulture v Makedoniji. Ispričavamo se zbog toga što smo putovali že dolgo, cel dan in celo noč iz Makedonije, pa bomo kratki. Prihajamo iz Skopja in naša učiteljica je gospa Sonja Dolžan in jaz sem malo izdiral. Jaz sem Marija Dafkovska. Jaz sem Andrej Markov. Jaz sem Marek Zocimovski. Jaz sem Martin Nasovski in več vam bomo prikazali jutri. Thank you, our friends from Macedonia. Na koncu pa vabim na oder tudi predstavnika osnovne šole Maksa Pleteršnjega Pišece. And last but not least, I would like to welcome primary school of Pišece.
Lep dober večer vsem skupaj. V imenu osnovne šole Maksa Podešnika Pišece, moje ime je Nuška Ogorevc. Hello to everyone. Čestitke ob uspešnem projektu. V tem tednu poteka v Pišecah še en pomemben projekt naše šole. Premikamo meje, UNESCO tabor, ki povezuje šole iz Srbije in Hrvaške. So, have a nice time in Pišece. Some good experience and connection, and welcome. Hvala osnovni šoli Pišece in hvala vsem za predstavitev. Ker pa je dan dolg, da sedaj povabim, da si ogledate delček razstavljenih del, ki ste jih poslali na temo tudi Moj dom in del Evrope, ali pa da greste ven na svež zrak. Med tem časom pa bomo mi pripravili ta prostor, da bomo v večerji lahko še malo skupaj posedeli. Thank you all for your presentations. Tanja. Dober večer vsem skupaj. Zelo mi je bila všeč predstavitev makedonske ekipe, tudi jaz bom kratka. Na likovni, fotografski in video razpis se je odzvalo veliko avtorjev. Zelo smo veseli tega odziva in en delček razstave je tukaj na levi. To je likovna razstava, 50 avtorjev se predstavlja. Moja angleščina je zelo slaba, zato prosim Brigito. So here is one part of an exhibition of the topic My home is also part of Europe. A mogu ja i drugačije. Dakle, 50 radova došlo iz tih gradova koji su se sad ovdje predstavili. U Brežicama sutra ćete moći vidjeti i izložbu fotografskih radova. Samo jedna škola, u stvari, škola, to je srednja stručna škola iz Krgujevca, nije predstavljena ovdje jer njena su dela toliko iskakala jednostavno bila su na nekom nivou drugom i ona su u Brežicama. A video radove ćete moći vidjeti sutra na ETRŠ Brežice. Hvala. So, thank you all for your presentations, and because today was such a long day, I would like to invite you to see one part of the exhibition on the topic My home is also a part of Europe, or maybe go out for some for fresh air. Meanwhile, we will prepare this room for dinner. Thank you for your attention and have a nice evening. Hvala za pozornost, lep večer in dobro počutje.